Kw'igenekerezo rya 13 Ntwarante uno mwaka, umukuru w'inama nkenguzamateka nyeniteka Emmanuel Sinzohagera ari kumwe n'umutambukanyi wiwe na bamwe mu bakenguzamateka yarifadikanije n'abakristo b'ishengero rya Methodiste Unie Paroisse Kamenge mu gisagara ca Bujumbura mu gisabisho co kurangiza igikorane c'imisi itatu cari catunganijwe ku civugo Imana izogukoresha ivy'ubuhizi. Mw'ijambo yashikirije, nyeniteka Emmanuel Sinzohagera yasavye abarundi gusengera ibihugu vyo kw'isi yose kugira ngo Imana ibihe amahoro. Yabasavye kandi gusengera umukuru w'igihugu c'u Burundi kugira ngo agumane ubwitonzi bwo kurongora ihanga Imana yamuragije no kubandanya bikingira ikiza coronavirus. Dufate akanya ko gusengera amahoro isi. Isi iragiramiwe, harya ntimuhave mwibaza ngo n'abagabo babiri bariko baragwana, ni Uburusiya na Ukraine gusa, ariko harya nimwagenda muza gusanga ari isi yose ihava ihaguruka, hanyuma bihave bikomera. Rero abarundi bene wacu dufate akanya ko gusengera isi, tuyisabire amahoro. Mbere muri uko gusenga nagomba nsaba abarundi dusengere nyene icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi, kugira ngo muri bino biriko biraba Imana imuhe ubwenge, imuhe ijambo ashobora guhanura, ashobora kuvuga, kuko ibiriko biraba nawe biramuraba nk'umurongozi umwe mu barongoye ibihugu biri kw'isi. Rero tumusabire ubwenge kugira ngo Imana by'ukuri izomuhe inspiration, izomuhe ubwenge buruta ubw'abandi, hanyuma avuze bumve ico ariko aravuga. By'ukuri urabona ikiza ca corona cace cibagirwa, abatera inkuru mbere bavuga ati umuti wa corona warabonetse, ati wazanye umuti ni Putine. Ariko bubawa muri hano ikiza kiracariho. Tubandanye rero by'ukuri twubahiriza impanuro duhabwa n'abaganga, impanuro duhabwa n'abajejwe intwaro, hanyuma kimbure nibatubwira ati kiraheze tuje dusubira muri vya bindi, ariko ntitwijajare, tubandanye by'ukuri tubirabira hafi, twikingira. Ico ni ikintu gikomeye cane.